Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Bu videomda Adobe Premiere'de Fade in Fade out yani sesin girişte yükselerek girmesi ve çıkışta da alçalarak çıkmasını öğreteceğim. Şimdi hemen şöyle başlayalım. Burada bir videomuz var. Bir de ses dosyamız var. Bu ses dosyamızda arkadaşlar şöyle biraz daha büyüteyim. Fade in ve Fade out yok. Bayağı dümdüz girmiş, dümdüz çıkmış. Burada arkadaşlar Editing bölümüne giriyoruz. Burada efektler bölümünde video geçişleri, video efektleri, ses geçişleri, ses efektleri var. Biz burada ses geçişini seçiyoruz. Crossfade bölümüne giriyoruz. Ve burada gördüğünüz Constant Power var. Constant Power'ı buraya yerleştiriyoruz. Bu fade in oluyor arkadaşlar. Başına yerleştirince zaten otomatik fade in olarak giriyor. Ve tekrardan tutup sonuna yerleştirdiğimizde fade out olarak işlem görüyor. Bu bölümden fade'ini ve fade out'unu dinleyerek değiştirebilirsiniz. Daha uzatabilirsiniz. Daha önce girmesini isteyebilirsiniz. Daha sonra girmesini isteyebilirsiniz. Bunun ayarını aynı şekilde çift tıklayarak da üstüne şöyle çift tıkladığımda 2 saniye yazıyor. Biz onu 3 saniye yapmak istiyoruz. Buraya gelip 3'e tıkladığımızda OK dediğimizde gördüğünüz gibi daha çok uzadı. Bunu da aynı şekilde yapalım. Bunu da sildik. 3 yazdık. İkisinin de ayarları yapıldı. Fade in var ve fade out var. Şimdi gelelim biraz daha profesyonel ses değişikliğine, ses efektlerine. Onun için arkadaşlar şu yukarıda audio bölüm var. Audio bölüme tıklıyoruz. Şu bölümün açılmasını istiyoruz. Bu bölümün açılması için no selection diyor. Seçili bir şey yok diyor. Seçili bir şey olursa ses dosyasına tıkladık ve gördüğünüz gibi bölümler açıldı. Burada diyalog bölümleri var. Burada dinamikliğini, equalizer'ı, buradaki reverb'ü bunların hepsiyle oynayabilirsiniz. Arkadaşlar boza boza yapacaksınız. Hiç çekinmeden girin. Buradaki hepsine tıklayın. Ne işe yaradığını tek tek inceleyin. Tek tek bakın. Daha sonrasında zaten neyin güzel olduğunu siz kendiniz karar verip bulacaksınız. Bu bölümü kapayalım. Şurada müzik bölümüne geçelim. Bu seçtiğimiz müzik üzerinde işlemler yapılıyor. Buraya geçelim. Burada FX bölümü var. Burada Heavy Reverb yazıyor. Bakın Light Reverb, Outside Reverb. Bunların hepsini deneye bulabilirsiniz. Ben sadece size konumunu göstermem yeterlidir. Burada da ambiyans seçimi var arkadaşlar. Oda ambiyansı, dışarıda bir ambiyans ya da büyük oda ambiyansı şeklinde birçok ambiyanslar var. Buradan seçip buradan istediğinizi deneye bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Ve bu şekilde bir kere dinleyelim tabii ki değil mi yaptığımızı? Şöyle yapalım. Ve play. Fade in'le girmişti. Şimdi fade out'la çıkacak. Evet, bu şekilde de fade in ve fade out videomuzu bitirmiş olduk. Eğer soracağınız sorular varsa Instagram, Facebook ve YouTube'dan bana ulaşabilirsiniz. Her şekilde cevap vermeye çalışacağım. Problemlerinizi, sorunları çözmeye çalışacağım. Şimdilik kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.